Bismillahirrahmanirrahim. Yumidul khalqa qahran thumma yuhyi fayazihim ala waqfil khisali. Gusti Allah punika mejahi makhluk kanthi sifat panyereng. Sasampunipun makhluk pejah selajeng dipun gesangake malih ingkang perlunipun badhe nampi wales lelampahan ingkang dipun lampahi nalika gesang wonten ing alam dunya. Pangeran ingsun Allah Ta'ala wenang mateni kabeh makhluke kanthi meksa nuli nguripake maneh, nuli paring pembalesan miturut amal kabeh makhluk. Jadi sesuai dengan apa yang kita lakukan di alam dunia, nanti semuanya hal apapun, sekecil apapun, kebaikan sekecil apapun itu nanti pasti dibalas kalian Allah. Perbuatan sejelek apapun, sekecil apapun itu juga nanti ada pembalasan saking Gusti Allah. Jadi Gusti Allah iku yang mejahi makhluk, mateni makhluk ya. Allah menciptakan makhluk dan juga Allah juga yang membunuh ataupun yang menyangkut nyawa makhluk. Yang sing duwe Gusti Allah ya sembarang, terserah Gusti Allah ya. Dan wonten ing alam dunya niki awake dhewe iki uripe mung sediluk oleh menungso nang dunya umure 100 tahun. 100 tahun ya saiki jarang ini wong umur 100 tahun. Ya. Umur 85 wis sepuh. Kanjeng Nabi dhewe umure 63 tahun. Lek ene wong ninggal umur 70 tahun berarti wis dikai bonus. Ene wong meninggal 85 tahun berarti wis dikai bonus. Kanjeng Nabi mawon niku umure kur 63. Selajengipun Gusti Allah mateni makhluk, kemudian Allah juga nanti membangkitkan makhluknya lagi. Jadi awake dhewe iki urip nang donya kuwi perjalanan iku masih panjang. Pertama iku alam roh. Setelah alam roh iku alam kandungan. Setelah alam kandungan awake dhewe iki urip nang alam dunya. Lah iki yang ketiga awake dhewe baru melakukan perjalanan yang ketiga nang alam dunya iki. Nah, alam dunya ikilah yang menentukan awake dhewe sok nang perjalanan selanjutnya. Mangane nang urip nang dunya iki yo penting yo digawe golek amal ibadah untuk hidup di akhirat nanti. Masa depan yang sebenarnya adalah masa depan untuk di akhirat. Mergo nyapa? Mergo nang dunya ki Tuhane Gusti Allah, nang akhirat ya Tuhane tetep Gusti Allah. Makanya masa depan yang sebenarnya adalah masa depan yang berada di akhirat. Paham ya? Setelah alam dunia kemudian awake dhewe meninggal, berarti alam kubur. Gitu, alam kubur. Kemudian setelah alam kubur nanti kiamat. Kiamat semuanya ya itu akan hancur, semuanya enggak terkecuali, semuanya akan hancur. Ya. Ojo apa jenenge membayangkan ya kaya wong luar negeri ya, kaya wong luar negeri ku sekarang merencanakan hidup di planet Mars. Mereka itu sedang mencoba supaya bisa hidup di planet Mars. Ya. Alasannya kenapa? Alasannya ketika dunia itu kiamat, arepe pindah nang planet Mars. Enggak bisa. Ya. Itu tetap kiamat, semuanya hancur. Planet apapun itu semuanya hancur. Kemudian setelah kiamat nanti ada hari kebangkitan. Hari dibangkitkannya di padang mahsyar itu semuanya dibangkitkan. Di padang mahsyar itu matahari itu hanya berjarak 1 jengkal. Ya. Nanti di situ semuanya manusia itu bingung.
Bahkan ada manusia yang mengatakan, ya Allah wis aku ndang digenahne mlebu surga neraka sembarang semeneh aku metu teko kene. Nah, ya ngono iku keadaan iku padang mahsyar itu matahari hanya berjarak 1 jengkal. Nah, disitulah nanti ada yang namanya syafaatul udma. Ya, yang bisa mensyafaati itu cuman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti itu. Kemudian setelah adanya syafaat ya di padang mahsyar, kemudian ada yang namanya yaumul hisab. Ya, yaumul hisab, dihisab. Awit dhewe nang dunia iki melakukan apa saja itu semuanya itu dihisab di situ. Setelah itu apa? Setelah itu yaumul hisab ada yang namanya penyerahan amal. Amal kebaikan, amal keburukan itu di situ nanti ada catatannya. Jadi manusia itu nanti akan menerima hasil rapot yang selama ini telah diperbuat di dunia. Iki ene rapote, lek rapote abang berarti gak tahu belajar. Nilai 5, 4, 3. Nilai yang rapot kok ene nilai loro apa ini. Jadi saking parahe rapot itu kebakaran. Ya. Itu nanti penyerahan. Nah, di situ nanti awake dhewe terima penyerahan amal. Jadi itu awake dhewe sing abot sing di amal baik apa amal buruk kayak seperti itu. Semuanya itu ada pertimbangan, semuanya itu ada dihitung, dihisab. Setelah itu apa? Yaumul mizan, ya. Kemudian setelah yaumul mizan, kemudian ada yang namanya telaga. Setelah telaga, di situ nanti ada yang namanya jembatan Shiratal Mustaqim. Nah, jembatan Shiratal Mustaqim menurut riwayat itu jembatan yang sangat panjang sekali dan perjalanannya itu beribu-ribu tahun. Itu jika ditemu dengan berjalan kaki seperti biasa. Nah, jembatannya itu sangat-sangat tipis sekali. Satu rambut itu dibagi 7. Bukan dipotong loh ya. Lek dipotong itu beda. Lek dipotong pendek. Ini dibagi. Rambut sudah tipis, itu dibagi 7. Nah, itu tipisnya seperti itu. Nah, di situ nanti di jembatan Shiratal Mustaqim ada riwayat ada yang secepat kilat langsung teko surga. Ya tergantung amal ibadah kita. Ada yang naik Quran, ada yang naik kendaraan kebo. Naik Quran mergo nang dunya iki sering maca Quran. Ya. Kemudian ada yang hanya sekejap meripat ya sudah datang. Ya, seperti itu. Ada juga yang terlunta-lunta tergantung-gantung akhirnya jegur. Nah, jegur itu berarti jegur neraka. Dan ini bukan omong kosong, artinya semuanya nyata. Ini sudah apa istilahnya, kitab apapun sudah menerangkan seperti itu. Dan ini kisah nyata, benar-benar nyata. Nanti kita tunggu tanggal mainnya saja, itu pasti terjadi seperti itu. Ya. Tergantung awake dhewe urip nang dunia iki ya. Awake dhewe golek sangu sing akeh yo nang kene, nang dunia iki. Mangane wong mati sak dunya dungane kudu siji, pengen urip neh nang dunya, arepe tobat karo Gusti Allah, arepe ibadah sing tenanan. Kuwi apa jenenge? Doane wong mati sing sewisa mati sak dunya. Mangane awake dhewe sing diurip aja disia-siakan urip nang dunya. Ya, bareng-bareng ya awake dhewe iku ibadah nang dunya, sujud karo Gusti Allah. Ibarat ngurip nang dunia iku kur mampir ngombe, ibarat nang dunia iku ibarat tamu sing jenenge tamu iku sak suwi-suwi ning nginep iku mesti balik ya to. Iku tamu. Ngono. Gawe dhewe nang dunia yo ngono kuwi, mesti balik. Balik asalnya seperti itu. Nah, ini disinilah, di dunia inilah tempat kita untuk mencari sangu. Ben nang kono iki gak bingung. Ibaratnya ngene sampean arep nang Jakarta, kur duwe duit 50.000. Ya, sumama budal nang Jakarta 50.000, duwe duit kur 50.000. Lah sampean nang Jakarta iki bingung, duwe duit 50.000 saiki oleh apa? Nang kono segoe paling sing 20.000, 20.000 digawe apa? Rokok 20.000.
nang kono yo paling wis 20.000 ro entek wis arepe nyapa bingung kan duwe sangu mergo itu lha awake dhewe nek nang akhirat sangune akeh wis tata nah seperti itu paham ya. Nah, namun itu semua kita beribadah untuk mendapatkan ridho nih Gusti Allah seperti itu. Karena awake dhewe mlebu surga itu atas dasar afdolnya Gusti Allah, atas dasar anugerah Gusti Allah. Bukan kita itu ibadah karena takut neraka itu tidak. Ya, bukan kita ibadah itu karena pengen mlebu surga. Ya sebagian seperti itu, tapi ya sebaiknya kita ibadah untuk mengharapkan ridho nih Gusti Allah. Wallahu a'lam bishawab.